Junta, building better Africa. Muli bwanji Malawi konse kumene muli. Masanano takutengerani nkhani ndithu zingapo zimene zikukhala ngati zikubweretsa mpungwepungwe m'dziko lathu lino. Pakali panotu tili ndi nkhani imene ikukhala ngati kuti yagwedezako pang'ono Malawiyu yokhudzana ndi m'bale wathu uyu. Inu mukumudziwa bwino lomwe mkulu ameneyi ndi amene anazathandizira kuti MCP ilowe mboma ndi nkhani ya mademo. Tukambatu za mkulu yemwe uja otchedwa Ntambo. Komanso kulinso nkhani imene yavuta kwambiri yokhudzana ndi chipani ichi. Chipani ichi chitu muchidziwa bwino lomwe ndi chipani chimodzi chimene chili ku opposition chomwe chagwedeza kwambiri mdziko la Malawi chimene chikutchedwa kuti chipani cha DPP. Chipani cha DPP itu chabwera ndi mkokomo wake, mkokomotu wina wake uja oti ambiri kwa inu simungathe kumvetsa. Ndiye kumafunsa kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa chani pofuna kukambidwa nkhani yokhudzana ndi Ntambo. Ayiso ina arusi Ntambo yekha komanso mkulu uyu mumudziwa bwino lomwe anamangidwa pakatipa ndipo watulusidwa pa belo ende anasadwalapo kupita kuchipatala. Mkazi wake ndiye anapita ku koti komwe kunzuzu moto ali pa belo tikunena pano. Angakhalenso belo ili mkatikati ukapezekanso ndi milandu ina. Koma sindifuna kukamba za iyeyu kwambiri ayi. Amene ndikufuna kukamba kwambiri ndi m'bale wake amene olowa mkulu iye ni mwana koma mkulu wake. Mkulu ameneyo mkulu uyu ndi ata amene anamangidwa awa ndi ubale wawo ndithu. Pali ubale ndithu wa bambo mmodzi. Koma anthuwa inu tangolingalirani mkulu uyu m'bale wake wamangidwa koma iyeyo kuonekako kupita ku koti kupita nawo polisi ayi chabwino anali kuchipatala cha Adventist kupita nawo ayi. Komano akangomangidwa wina wake wa chipani cha DPP uyo umpeza alikonko. Achisa anazamangidwa uyo analikonko. Agangata anazamangidwa analikonko. Aponi Kalindo amangidwapo analikonko. Kulinda anu uyu Lighton Mangochi anamangidwapo analikonko. Koma iye yutu osapezeka nawo mu nthawi imene m'bale wake anamangidwa okhalanso munthu mmodzi yemwe akuyimirira chipani chake ngati member of parliament. Mukuonapo bwanji amene popo china chake sichili bwino. Komabe amene tikufuna kukamba kwambiri lero lino tiyambepo ndithu kukamba za mkulu uyu amene tumutcha kuti Ntambo. Ntambo ni munthu mmodzi amene anamemeza Malawi onena kuti tiyeni pansewu tichotse chipani cha DPP. Ndipo zinathekadi kuyiyosa chipani ija ndipo yeyu yemwenso anagwirizana limodzi kugwirana manja ndi Tonse Alliance nkupanga fight hard kuti DPP ichokemo. Then sipanakhalitse italowa mboma MCP mogwirizana ndi Tonse Alliance sanachedwenso ndithu mkulu ameneyi kupasidwa udindo. Anapasidwa udindo chongo chotsedwano kuti udindo wako wathera apa nayenso anazichoka unena kuti ndatuluka mu Tonse Alliance. Koma Mr. Renard amene ali member of parliament anapezeka kuti anali pa msonkhano ulimodzinso ndi achimwendo panda kudera kwake. Koma mkuluyi wakapezeka nawo pomwepo. Komanso mphekesera zikunena kuti Ntambo akufuna kuyimirira UMP kukaronga koma pa independent. Chonsecho munthu ndi vice president wa chipani cha independent wa chipani cha Aford amene president wawo ali Chihana. Kodi ndizotheka iwe okhala vice president wa chipanicho ndi ukapezekanso kuti ukayimirira UMP koma osati mudzina la chipani chako chimene iwe umachimirira ngati wachiwiri? Zikukhala bwanji? Pena paketu sipali bwino, sipakununkhira bwino iyayi. Amalawi anzanga tiyeni tizione bwino. Andalewa asatipusise asatipise ntchito makamaka ife achinyamata. Anthu awo amabwera ndithu momveka bwino mwa timautawo tanthete ngati kansikana kangotcholola kumene nkumatinyengerera koma ndithu ndi zimbalangondo. Chimbalangondo choyambirira ndiye ndikuzonena kuti ni mkulu amene ali Mr. Ntambo yemwe akupusisa anthu kuti amutsatire. Chonsecho iyeyo sakupanga zolongosoka limodzi ndi president wake Mr. Chihana
mamoti onsewa amayenera kupezeka kuti akugwirizana, koma pena pake sipali bwino. Chifukwa chani sakufuna kuyimirira MP ndi chipani chake cha Aford? Okay, mwina nkutheka ndi chifukwa cha nkhani imene yatuluka lero lino li. Yes, tilumikize nkhani ichonchi. Nkutheka nkhani imene imamveka ija unena kuti Mr. Timothy Ntambo sakufuna kuti akapezeke nawo pamgwirizano ndi DPP. Kapena kuti DPP sakufuna kuti Timothy Ntambo ayende naye limodzi. Mwina nkhani yake ndi imene mwina ndi zoonadi, koma ine ndilibe umboni okwanira unena kuti mkulu ameneyi akupanga zimezi chifukwa choti DPP sakumufuna kapena iye sakufuna kuti alumikizane ndi DPP. Koma nkhani ina ndionena kuti DPP yalengeza unena kuti yokha sikwanitsa kuyima, koma pokapoka apange mgwirizano kapena kuti alliance ndi chipani china chake. Ndipo alengeza unena kuti atulutsa ndithu maumboni awo onse osonyeza kuti anthuwa apangadi mgwirizano ndi chipani china pofuna kuti agonjetse chipani chimenechi cha MCP. Koma tisanachame nkhani imeneyi, tatiyeni tionere malonda awa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Okay, zikomo kwambiri pokhala pomwepo amene mwangotipeza kumene pano ndi pa Club Shooter channel, pamene tikupanga kafukufuku ndithu wa nkhani zimene zikutukusira mdziko lathu lino. Timakambatu za chipani cha DPP kuti chalengeza lero kunena kuti iwowa ali ndi chipani chimene akukambira nacho yoti ayende nacho limodzi, pamene akufuna kuti akangalike ndi kuti achotse chipani cha MCP mboma. Iwowa afuna pange mgwirizano ndi chipani china chake. Koma chipani chimene tikuchipanga suspect kuti chikhoza kupanga mgwirizano ndi DPP choyambirira ndi Aford. Aford ndi chipani chimodzi chimene chikuoneka kuti chikupanga mgwirizano ndi DPP, and chapanga kale mgwirizano kwangosala kuti atidziwise. Fandu kumbukira bwino lomwe Mr. Yeremia Chihana ku parliament anazalankulanso mwa amenewo, and mbuyo mutakhati kwaona ndithu akupanga matukutuku ngati amene wawa. Komanso UDF ikuoneka kuti ikhoza kupanga mgwirizano limodzi ndi chipani cha DPP, monga amene inayambira kuchokera kale. UDF yakhale kupanga migwirizano yawo ndi DPP. Komano mufuna kundiwuza kuti zipani zonse zimene zili ku opposition izi zikuvuta pati? Zikuvuta pati kuti wowa apange mfundo ina yake yomvana bwino? Chifukwa ndi DPP yokha ndi Aford yomwe ikuonesa kuti ikupanga matukutuku ofuna kutsogolera bwatoli. Enawa bwanji UTM ikuti ifeyo sitikufuna mapokhapoka pabwere wina wake unanene kuti okay, inu mukhala patsogolo, ife tikhala mbuyo mwanu, tiyeni bwatoli tiligwetse. Kabambe kodi angalimbe ndi mfundo zake zija zoyenda wapasi, angayenda wapasi akulu amene aja? Okay, poti ananena kale kuti it was a joke. Chabwino, it was a joke, tisiya apo. Koma Malawi sakufuna munthu wa majoko, akufuna munthu amene ali serious oti akhoza kuwapulumutsa mu ng'anjo ya moto yomwe ali. Okay, and nkhani ina yomwe ikuvutavuta pakali pano ndionena kuti DPP
mmene imaonekera ndi mphamvu zawo. Nchifukwa chani kufuna kupanga mgwirizano ndi chipani cha Aford? Nchifukwa chani kufuna kupanga mgwirizano ndi chipani choti chilibe mphamvu kwenikweni yayi okhakhoza kugwesa ndithu MCP? Endinso pakatipa zimamveka kuti maripoti akuonesa kuti DPP yawina kale ndi 99%. So why alliance? Chabwino ine ningonena kuti awo amene akupanga za alliance wa amenewa ali serious kufuna kuti atsogolere, koma amene sakufuna kupanga alliance amenewo ali ni nkhwidzi mtima wanjala ofuna kudya okha. So Amalawi pa 16 September 2025 chenjerani ndipo mukavote mwanzeru. Mukapanda kuvota mwanzeru muzi pasanokha mavuto amzaka zokwana 5 amene mwakhala mukudya chiredze anzathu kumachinga uku mwadya chiredze chaka chathachi mudyaso ngati mungavote mopoyira, mudyaso chiredze ngati simulongosola zinthu zanu. So pewani ndithu kuvota mwachisawa kuti uyuyu poti ndi uyuyu poti amapanga izi. Ayi, votani mwanzeru, votani potengera mfundo noti kutukwana. Fuka zimene zadzaza masiku ano misonkhano ndiye kunyozana kutukwanizana zomwe zilizopanda nzeru. Amalawi sakufuna zimenezo. Amalawi sakufuna kutukwanizana, akufuna ground yabwino, kulankhula ndithu kwa munthu kuzimveka kwabwino osati kungopanga zinthu mwachisawawa. Okay, let's go back a little bit kwa Nkuluja Enoch Chihana. Kodi Enoch Chihana mtima amene akuonesa ndwachani? Ngati usakukwanisa kupita ukalira limodzi ndi m'bale wawo zotanthauza chani? M'bale wawo pamene wamangidwa iwo amayenera timayembekezera kwaona ndithu ali nawo limodzi. Zotanthauza chani zimenezonso pamene kusipali bwino? Okay, so nkhani yomalizira imene ndikufuna kukudziwisani abale ndi alongo amene mwayiona ndithu kalata yomwe ukamba zoti a president akufuna apite ku Italy kumene kuli maliro a Pope Francis ndi zabodza. A president sakupita nawo and kusapitako suti mwina ayi koma iwo sanachike kuti apite nawo, chabe kuti anangolankhula mopepesa ndithu onse akubanja kuphatikizapo wina aliyense amene ali wa mpingo wa Catholic, koma zoti afuna apite nawo ku Italy kumaliro amene wawa sanafotokoze mkomwe. Chomwe ndikudziwa ine video imene nayiona kalata imene nayiona ndiyongopepesa onse oferedwa. Kwa lero tisiyire pamene pa mapompano tikhala tikubweranso pamene DPP ku Nsanje Lalanje kuli anthu okwana atatu, kuli Lawrence, kuli Nthanda Nkhumbanyiwa, komanso kuli Mai Gladys Kanda. Anthu amene wawa akupikisana kufuna kuti ayimirire mu Nsanje Lalanje muno mu chipani cha DPP omwe akuyenera kupita ku ma primary elections, koma DPP kuonesa mtima osafuna kuti mu Nsanje Lalanje kuchitike ma primary elections pamene akukhomerera ena mwa anthu awo kuti asamapite kuma areas kukapangisa misonkhano kapena kukacheza ndi mamemba ena alonse kuma area mcholinga choti maiganda akhalebe yemweyo. Koma chonsecho ku Nsanje Lalanje ndinali konko ndithu ku Nsanje ndangobwerapo kumene kuchoka ku Nsanjeko ndikafukufuwa kuonesa nena kuti ngati DPP ingapitirize kukakamira maiganda ku Nsanje Lalanje, DPP iluza mpando wa MP ku parliament ku Nsanje Lalanjeko chifukwa maiganda pasaka 5 palibe chanzeru chimene apangako. Motero anthu aku Nsanje Lalanje DPP amaikonda ndipo akufunabe anthu a DPP abwera zayimirire ngati ma member of parliament koma osati maiganda sakuwafunanso. Motero aloleni anthu apite kuma primary elections ndipo aloleni ma shadow onse, anthu onse amene akuonesa chikhumbo lofuna kupita nawo ku ma primary elections apite mcholinga choti akazisankhire okha munthu amene akumufuna apite akayimirire, then community yonse Nsanje Lalanje yonse constituency yonse ya Nsanje Lalanje isankhe ndithu munthuyo abwere azayimirire Nsanje Lalanje yonse. Ndi zimenezi ine ndibweranso khani pomwepo pangani subscribe, share and like kuti zambiri samakuponyeni. Zikomo kwambiri. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa.
Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.